Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel bisiklet. 37yenm Tour Moris i terminen demen avek dernyen letap. Byensir, i annan de lekip Seselwa ki pe partisip dan sa konpetisyon. Sa i en seleksyon nasyonal, ensi byen ki Velo Club de l'Ouest. Okenn Seselwa pa pou fini lo podyonm. Zisteman, dan sa reportaz, nou vwar zot pozisyon lo klasman apre katriyenm letap ozordi. Lakours bomaten ti en kont-lamont 12.3 kilomet ranporte par Sidafriken Gustav Basson dan lekip ProTouch. Sa viktwar i fer ki sa Sidafriken i gard son premye pozisyon lo klasman zeneral avan dernyen letap demen. Lo kote bann Seselwa, se Ahmad Arissol dan Velo Club de l'Ouest ki ti premye pour fini, i ti klase 23yenm an zeneral, plis ki 2 minit deryer venker. Diner Soredi dan seleksyon nasyonal ti fini 34yenm. Lot siklis seleksyon nasyonal, Christopher Gerry, ti termin 54yenm, swivi par Johan Monti, 55yenm. Mario Ernesta dan Velo Club de l'Ouest ti fini 59yenm, Julian Poul 75yenm e Stéphane Bell 77yenm. Lo klasman zeneral, Ahmad Arissol i 21yenm avek retar 33 minit avek lider klasman. Diner Soredi, li, i 41yenm avek retar 53 minit 5 segonn. Stéphane Bell, li, i 66yenm e Christopher Gerry i 71yenm. Parey mon'n dir, se Sidafriken Gustav Basson ki premye, i annan lavans 41 segonn lo Morisyen Christopher Lagan dan seleksyon Moris, e trwazyenm an zeneral i lot Sidafriken Gregory De Vink, ki annan retar 1 minit 27 segonn deryer lider Basson. E lo kote klasman zeneral par lekip, se klib Sidafriken ProTouch ki premye, seleksyon Moris i dezyenm. Lo kote Sesel, Velo Club de l'Ouest i 17yenm e seleksyon nasyonal 19yenm parmi 21 lekip ki ti'n konmans sa tour. Sa 37yenm Tour Moris i terminen demen avek sizyenm e dernyen letap. Aprezan nou kontinyen avek foutbol. Dan match Lig CPL Premye Divizyon ki nou zwe ozordi, Stad Linite, i annan The Lions ki'n fer viktwar 2 gol lo 0 kont Anse Réunion, e lo Praslin, Revengers in fer viktwar 1-0 lo Au Cap. E dan Lig Trwazyenm Divizyon, match ki'n terminen pe letan pase lo Stad Popiler ozordi, i annan lekip Mont Buxton Vétérans ki'n perdi son match 3 gol lo 0 kont seleksyon anba 17 an. Antretan, depi yer dan Lig CPL Premye Divizyon, Foresters ti fer match draw 1-1 kont Northern Dynamo. Zisteman, en rezilta ki pa'n anmenn gran sanzman lo klasman pour sa de lekip. Tou de gol ti vin dan dezyenm lanmwatye. Foresters ek Northern Dynamo, toulede en viktwar ti enportan pour esey aranz zot pozisyon lo klasman Lig CPL Premye Divizyon. Yer, malgre Dynamo ti tant pour domin en pe posesyon, boner, sete Foresters ki ti kree sans pli danzere, me letan ki Carlos Mondon i santre, Martin William ti ganny trouve dan en pozisyon offside ki fer sa gol pa ti konte. Ti en aksyon ki ti'n devret lev kalite zwe Northern Dynamo, me zot repons atraver Malgas Radjomanan ti tro fasil pour bat keeper Elvis Leopold. Apre sa, Foresters ti perdi zot lantrener lo ban, parski Brian Bastien ti ganny anvoye dan graden par refri Egbert Avlok. Apre, Nasser Mouzamir ti vwar son lesey pas akote pour Foresters, ki ti pe pouse pour en premye gol dan sa rankont. Letan li menm pa ti tro bon avek lapli tanzantan, 30yenm minit, free kick Mondon ti ganny sove par goalkeeper Ricky Pool. Dynamo ti deryer dan zot kare mazorite letan, e dan 34yenm minit, free kick atakan Ugandais Tony Kizito ti deflekte lo crossbar. Apre, minit pli tar, lo pas Moussa Radjomanan ti anmenn danze zis pour vwar son lesey ganny sove par keeper Leopold. Sa lekip Nor Mahé an rouz ti pe met en pe presyon lo zot adverser ki ti konfortab pour laplipar ditan. Lo cross Moussa, en lot sans, en ti touse pour Radjomanan ti fors goalkeeper Leopold met en bon parad. Skor premye lanmwatye ti reste egal 0-0. Dan dezyenm lanmwatye, Northern Dynamo pa ti amelyor zot kalite zwe e pa ti drol boner menm letan ki Francis Norris i esanz pas avek Carlos Mondon pour vwar Tony Kizito dan en bon pozisyon i bat goalkeeper Ricky Pool pour donn Foresters lavans 1-0. Repons Dynamo toudmenm ti en pti pe plis ki 10 minit pli tar, letan ki lesey Stan Esther i deflekte lo lanmen Vanrick Michel dan kare pour referee Havelock ti en penalti ki Radjomanan ti pran pour skor, egaliz skor sa match 1-1. Apre sa, Foresters, ki baze Mont Fleuri, ti lekip ki ti pli anvi tou le trwa pwen, zot ti seye pour en gol laviktwar, me letan Tanzanyen Bakary Hussein i vwar zwer ranplasan Brandon Labrosse dan en bon pozisyon, i pa ti kapab skor, ki fer Northern Dynamo ek Foresters i partaz sakenn en pwen dan sa match. Foresters in mont lo 21 pwen apre en sizyenm draw dan lig sa sezon, zot sizyenm apre zwe 14 match, tandis ki Northern Dynamo zot reste 10yenm lo 7 pwen apre zot premye draw sa sezon apre zwe 13 match. Dan beach football, nou vwar rezilta de rankont ki ti lo progranm ozordi. I annan lekip One Stone ki'n fer viktwar 5-2 kont MLUH. Antretan, dan lot rankont, Real Maldives i fer viktwar 7 lo 4 kont Sorry. Sailing, lasosyasyon pou fer son bann lakours sanpyona nasyonal, konpetisyon Optimis demen apartir 9h30 bomaten. E osi okour lazournen Sanmdi, aksyon spor pou for dan foutbol, beach soccer ek volleyball. Swiv pour plis fixtures. Foutbol, demen 3 er lo laplenn La Digue, dan match Lig CPL Premye Divizyon, i annan La Passe ki pou zwe kont Côte d'Or. Apre sa, 4 er apremidi, lo laplenn Amitié, i annan Light Stars ki pou zwe kont Saint-Louis. De match enteresan, byensir, lo progranm, e en lot trwazyenm match eksitan demen, Stad Linite apartir 4 er 30, i annan Red Star Defence Forces ki pou zwe kont Saint-Michel. Beach soccer, demen 3 er, kot Cable and Wireless Arena, Roche Caiman, i annan Beach Boys ki pou zwe kont Club Stormy. Apartir 4 er en kar, Selection pou zwe kont Equator, e 5 er edmi avek dernyen rankont, Kandahar pou rankontre Sunrise. Volleyball, demen 1 er edmi apremidi, trwa aksyon pour lo Palais des Sports. Dan match Premye Divizyon pour bann zonm, La Digue pou zwe kont Aso Boys. Dan Lig Premye Divizyon pour bann fanm, touzour 1 er edmi, i annan Cascade ki pou zwe kont Praslin Girls. Apre sa, 3 er, dan match fanm Premye Divizyon, touzour i annan Constance Ephilia ki pou rankontre Mont Fleuri. E touzour 3 er, match Lig Premye Divizyon pour zonm, Tony Yo pou zwenn Neo Boys. 4 er edmi, ankor de rankont ki reste lo progranm dan kad Premye Divizyon pour bann zonm, Beau Vallon pou rankontre Swim Blue Pals, e dan match fanm Premye Divizyon, se Friends ki pou zwe kont Breakaway. Ti en plezir pour avek ou, mersi pour ki'n swiv e pas en tre bon wikenn.